Nah, ini dia sobat YouTube, para peserta kita, ada yang dari Pagedangan, rombongan nih, banyak sekali udah pada datang subuh-subuh. Tapi Pagedangan datang, kita udah datang duluan ya. Kita di daerah sini udah datang duluan. Ah, bohong, nggak duluan Pagedangan dari saya. Hari ini saya agak telat, tapi alhamdulillah belum ada yang naik layangan hari ini karena kita nunggu aba-aba dari panitia. Oke, sobat YouTube semuanya, kita doain supaya dari Pagedangan ada yang berhasil hari ini ya Bang ya. Oke ya. Halo sobat YouTube, saya sekarang lagi berada di Liter U, yaitu Bintaro. Sekarang lagi ada layangan pagi kita liput hari ini, katanya berhadiah motor. Gak tahu motor apa, kita gak tahu ya. Oke sobat YouTube semuanya, inilah panitia lagi sibuk di depan. Ini peserta udah pada datang pagi ini, belum jam 6 udah pada rame di sini lagi menunggu angin. Tapi kelihatannya angin juga udah ada, tapi belum ada aba-aba dari panitia menaikkan layangan ya. Oke sobat YouTube semuanya ya. So buat anda yang kepo dengan video ini, jangan lupa subscribe, like, komen, dan bunyikan loncengnya, tentunya gratis. Oke, jauh lali ya. Ada layangannya, orang yang belum ketemu. Ini Mpok udah siap-siap nasi uduk. Hari ini kita makan nasi uduk nih, kayaknya dapat kupon dari panitia Pok. Nasi uduknya ya, kemarin badai, hari ini nggak ada angin, kurang hari ini. Tapi kalau di atas udah banyak tuh, udah bagus. Yang bawah doang belum. Lancar, pokoknya bismillah dulu deh. Bismillah ya. Oh gitu. Iya, anak siapa ini Bang? Anak dari Kuningan Pak. Oh dari Kuningan, Iya. Pantas rambutnya kuning. Iya rambutnya kuning. Iya dari Kuningan ya dek. Serius aman. Oke Bang. Ketemu lagi kita di sini. Temu terus ya. Iya. Ada lagi Bang. Banget lagi ya. Yang mana Bang? Yang biru ya? Banget lagi Bang. Bentar, Yang hitam itu Bang? Di bawah Bang, nggak bisa di atas dulu. Benangnya nggak kelihatan, warna hitam ya, abu-abu ya, jadi kelihatan di kamera. Oke, ini sahabat kita juga nih dari tim kelinci. Bawa berapa layangan Bang hari ini Bang? 4 ya. Sukses ya Bang ya. Ntar tungguin video terakhirnya. Motor cross Bang. Tommy, oh Tommy. Tommy-nya mana, ngikut? Nggak ikut. Oke Bang. Dengan siapa Bang? Denny. Bang Denny ya. Oke, ini Bang Denny, teman-teman lagi mau naikin layangan, belum ada angin ya Bang. Halo sobat YouTube, saya sekarang lagi berada di hadiah motornya. Hari ini saya dulu yang megang ya sobat YouTube ya. Ini motor cross mini buat anak-anak, buat dewasa juga bisa ini. Bisa pas ya buat dewasa, ini juga enak. Saya dudukin aja deh dulu, biar saya nggak dapat juaranya, nggak apa-apa. Yang penting saya duduk duluan di motor ini. Keren sekali.
Ini hadiah motor hari ini di liter U. Saya dudukin dulu ya bang, nggak apa-apa ya. Saya coba dulu. Ini pialanya, dapat motor, piala, sama uang juga ya bang. Keren bener. Nah, enak manis. Keren. Iya. Orang bule itu, Pak. Iya. Yang penting dapat nasi uduk ya. Bapak Soleh, Pak. Iya, dapat kupon kita hari ini nasi uduk. Royal Pak, nih panitia segala aqua nasi uduk. Yang itu apa bang? Yang lain gitu nada-nadanya. Iya. Tadi emang dasar begini nih. Iya. Ada benang ini jadinya. Iya. Pendekin kali bang. Pelan-pelan. Keren. Iya. Anak orang bule gitu tadi. Angga namanya. Angga, bule kuningan. Bule kuningan, rambutnya kuning, giginya kuning nggak, Cang? Kuning tadi habis berak batu udah, Bang. Mata oh. Iya. Gua nganterin, Bang. Ntar nangis bang anak orang. Nganterin dari pom bensin itu lama banget tau. Iya. kata gua, Bang. Ngapain itu? Batuk banget tadi. Kenceng banget, nggak lain-lain ini kayak lain-lain aduan. Iya. Pemain layangan yang wawancara Bang Awan. Ayo. Udah mau balik nih ke sana. Hah? Matanya udah ke sana kan. Sudah wawancara Bang Awan yang saya wawancarain. Iya. Atuh Bang goreng. Jangan disiulin, nembak kencang. Ini mau badai pak. Tuh. Udah. Jadi kita begini tadi, kita sportif. Ya. Buat juara 1, 2, 3. Bukan nyari juara kita ya. Iya. Nyari silaturahmi, kita Iya. makan bareng ya. Oh, iya. Itu yang juara rezeki ya kan? Iya, benar. Kentut, gak ada Hah? gondok. Ya, karena kawin. Iya. Sebaik. Ini dari tim kelinci teman-teman ngadain makan bareng nih bersama panitia di sini di bawah pohon mahuni bang ya. Ya. Oke, selamat sukses buat tim kelinci. Dapat lagi hari ini. Bawa kemari aja nih di motor kasih hadiahnya. Tim kelinci bawa motor cross. Motor crossnya baru, keren bener. Tadi saya udah naikin duluan ini. Oh, Iya. udah duluan. Bang. Duluan.
Sukses ya buat semua juara hari ini ya, terutama buat tim dari Kelinci ya, Bang Ji, Bang Bewok ya. Selamat. Sukses juga buat Bang Ya, Awal, buat oke. channel YouTube-nya. Jangan lupa Semoga manjang. Amin. Terima kasih banyak. Kita udah nungguin sampai siang hari ini. Akhirnya dapat juga angin badai. Angin badai. 3-4 layangan bertarung ya. Ternyata ada juga pemenangnya hari ini. Sukses. Gak ada sial, gak ada Oke. sial. Gak ada sial. Udah Bang. Oke.